Атӑлҫире ултӑ ҫул ачалӑха тавӑрма проект ӗҫлет. Спорт Олимпӗ ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарать. Ку хутӗнче ӑмӑртусем Киров хулинче иртрӗҫ. Спорт Олимпӗ ҫулсерен Атӑлҫире кашни регион тӑрӑх куҫса ҫӳрет. Пӗлтӗр вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗччӗ. Ӑмӑртура 13 ҫултан пуҫласа 18-ччен ачасем кӗҫӗн тата аслӑ ушкӑнра хутшӑнма пултараҫҫӗ. Регионсенче ҫӗнтернӗ виҫҫӗре яхӑн ача кӑҫал ишсе, футбол, волейбол, стритбол, дартс, сӗтел ҫинче теннисла выляса тата ҫӑмӑл атлетикӑра хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Чӑваш Республикинчен, Шупашкарти тата Пӑрачкаври ача ҫурчӗсенчен 14 ача хутшӑннӑ. Уйрӑмах шашка-шахматла ӑнӑҫлӑ вылянӑ. Пӗрремӗш вырӑна Мордови Республикипе Чулхула ушкӑнӗсем тухнӑ. Проекта Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн пек ӑмӑрту ачасене пӗтӗм Атӑлҫи тӑрӑхӗпе тухса ҫӳресе хуласене курма, ҫӗнӗ туссем тупма е хӑйсен пурнӑҫне спортпа ҫыхӑнтарма пулӑшать, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.